ini kita akan pergi home diskusi, dan jangan lupa untuk subscribe hari ini. Dan ya, ini siang. Oke, kita akan pergi di home diskusi. Assalamualaikum. Salam. Selamat datang di toko kami. Oke, Silakan pilih-pilih. shopping rack-nya di mana? Sana. Silakan. Atas dulu. Mau masuk ini. Mau lucu banget. Mau nggak mau, nggak mau, nggak mau, nggak mau, mau, nah, red, mau, ini botol berat, mau saja, mau, mau karena slow, macaron, mau, sebanget aku mau, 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 nggak mau, nggak mau, keras, mau, mau, Met mau, Itu yang pandanya mau. enggak, soalnya kan itu sudah nggak mau, dan Kenapa? karena ini pasti sudah lama, jadi aku nggak mau. Oke. Tuh kan, udah dari sini. Silakan lihat spesialnya Lucu banget. Pikachu. Aku mau, pasti baru semua. Ini semua yang jumbo ya? Iya. Mau. Mau Galaxy. Tutup slide. Mau. Oke, itu saja. Mas boleh ukuran dulu ya. Oke. Indahnya hari ini. Semuanya 500.000. Wah. Tapi dapat diskon 90%, jadi sisa 50.000 saja. Oke. Ada ekstranya? Ekstranya ini. Saya kasih 3 Oke. dengan yang ini. Oke? Oke. Oke, mana aku? Ini barangnya. Nih. Oke. Terima kasih ya. Ya. Selamat datang kembali. Oke. Oke guys, sudah ini video kali ini, dan jangan lupa like, comment, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.